Azul. Ansuf yes-wen ɣer tḥawact n yisallen i wen-id-heggaɣ ass-agi n wass n larebɛa 8 yulyu 2026. Ad nebdu ɣef yiwet la conférence débat ara d-yilin azekka di Mectras. Conférence débat ara d-yawin ɣef unaẓur Yidir, ad t-iṛḥem Ṛebbi. Donc, mačči azekka, surfet-iyi, ass n lǧemɛa, ɣef 9 d uzgen. Donc, di la salle de conférence-nni, amek i s-qqaren, la maison de jeunes des frères Ɛmer Xuǧa, Mectras. Donc, rzut ar dinna bac ad teslem i la conférence débat-agi-nni, ad tt-yanimi Mass, donc, Merzuq Lacmut, yiwen umusnaw yettabaɛen leqdic n Yidir. Donc, ad d-yawi fell-as, c'est intéressant ad truḥem, ad d-tḥeḍrem leqdic-agi-nni i f ara d-yawi. Donc, voilà, plus de précision, c'est dans le cadre de la 19e édition du Festival de la chanson moderne i d-yettwaheggan dinna seddaw leɛnaya n lwilaya n Tizi Uzzu, la direction de la jeunesse et des sports, l'office des établissements de jeunes et la maison de jeunes des frères Ɛmer Xuǧa, Mectras. Donc, rzut ass n lǧemɛa ɣef 9 d uzgen, bac ad tḥeḍrem leqdic-agi-nni yesɛan azal. Yidir, ad t-iṛḥem Ṛebbi, yecna la musique-ines d lɛali-tt, ayen isefra-ines iɣenna diɣenni, les paroles magnifiques. Donc, voilà, ruḥet ma tebɣam ad d-twalim ayakini. Neqqel tura ɣer l'administration, akka teẓram, iruḥ unemhal n l'éducation dakini lwilaya n Tizi Uzzu. Ass-akini, lwali n Tizi Uzzu yeplasi deg umkan-is Mass Xudir Uld Qwidar, tettwali tteswira-agi i d-tefka la page Facebook n lwilaya n Tizi Uzzu. Donc, Mass Xudir Uld Qwidar yekka-d di Mniɛa, ad iremplasi Leɛlawi Ḥmed, Leɛlawi Ḥmed i iruḥen à la retraite, bien sûr. Donc, d wakini i Xudir Uld Qwidar, nettmenni-as ad ikemmel leqdic i yettilin déjà di lwilaya n Tizi Uzzu. Dayma teffeɣ-d lwilaya n Tizi Uzzu d tamezwarut di le bac, d tamezwarut di le BEM. Ilaq ad tkemmel kan akka. Dɣa mi d-nenna ɣef le bac, yeffeɣ-d lexbar ass-akini, ɛla ḥsab ministère n l'éducation, yenna-d belli les résultats n le bac ad d-ffɣen ass n 12 juillet, c'est-à-dire ass lḥedd. Ass lḥedd ɣef 10 ara d-ffɣen les résultats, ad yili l'affichage di les lycées, les technicums, akkit les établissements n l'éducation, neɣ tzemrem ad truḥem ɣer le site internet umi qqaren bac onec, bac.onec.dz, anda tzemrem ad d-tawim les résultats. Voilà, donc, d acu ara d-nini ɣef wayagi. Lexbarat nniḍen newwi-d déjà, tamezwarut yeffeɣ-d lexbar imahat ad yessefreḥ akk wid yettabaɛen tarbaɛt n Buqbu, l'Olympique Buqbu, ad yili belli annar-nni imeɣrasen neɣ le stade des Martyrs yettwabnan deg Uqbu, ad yili l'Olympique Buqbu tezmer ad d-testeqbil i le championnat i d-iteddun, ad testeqbil deg-s, c'est une bonne nouvelle. Ma nuɣal-d ɣer la JSK, yetteddu wawal aṭas ass-akini ɣef tlata yemyuraren, amezwaru d Belɛid, ad yili, netta yezmer ad iruḥ, yezmer, rien d'officiel, ttilint des négociations daymen, bac ad iruḥ ar yiwet n terbaɛt di l'Arabie Saoudite, anda tarbaɛt-nni ad txelleṣ idrimen meqqren bac ad d-tawi. I tama-s la JSK, yezmer lḥal ad d-tawi ɣer tama-s sin yemyuraren imucaɛen yettwassnen, Yasin Brahimi akked Yusef Ɛeṭṭal, meɛna rien d'officiel. Ulac, ur d-nniɣ ara. Mazal ur d-yeffiɣ ara s wudem unṣib. D acu yetteddu wawal fell-asen akkagi di Facebook, les réseaux, aṭas i ttawin awal fell-asen, qqaren-d lɛali ma wwin-ten-id, Yasin Brahimi akked Yusef Ɛeṭṭal. Yasin Brahimi, akken teẓram, yemma-s n dakini, n At Buɛḍa, lǧiha Iɛeẓẓugen. Yusef Ɛeṭṭal, netta, lǧiha n Buɣni, ilul di Buɣni. Voilà, donc, c'est des enfants de la région, directement ou indirectement. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat ma yella kra, bien sûr, ad nuɣal ɣur-s sya ar yiḍ akini, ma yella kra, ad wen-t-id-awiɣ. Tanemmirt, ar tufat.